Summa er útkoman sem kemur út þegar við leggjum saman tvær eða fleiri tölur. Getur raun verið óendanlega margar tölur og ef við erum með eitthvað talnasafn, til dæmis 1 og 3 og 6 og 8 og 5 og við ætlum að finna summu, þá notum við stundum þetta tákn hér sem þetta táknar summu, þetta líka stundum skráð bara einhvern veginn svona þetta svona skrítið e þetta grískur bókstafur en þá erum við bara að leggja þetta saman þá fáum við út hérna 23 sem summa þessara 5 talna